Bisa dah. Ini urang ni kan kawanan. Jalan-jalan dia bisa. Oh, banyak-banyak di situ. Kalau inyo metodenya awak kan, nah, itu dulu agak 2 jam atau 3 jam, ya, ada lah, itu lah. Iya. Dia pakai baju merah. Model ko itu kan, kini ko baiklah. Kaji awak rumah tu kan. Iya. Informasi terkini, data, hah? Orang Aceh tu. Itu urang ditemukan tu? Iya. Itu yang baru ditemukan kayaknya. Iya, ini ciek kateh urang. Biarlah tunggu informasi dia. Ndak bisa sembarangan tadi kan duo urang. Informasi terkini, kami bersama Pian. Pian, sampai saat ini data belum ada ditemukan, Pian, yang dari kita. Jadi harap bersabarlah dulu. Sampai saat ini lokasi Galodo, titik longsor Galodo. Udah lah keluarga, pada keluarga tinggal lah DNA di Bhayangkara, itu minta visi. Iya. Jadi kalau untuk keluarga korban, kalau bisa tinggalkanlah data-data yang di rumah sakit umum untuk di-DNA. Itu jalan satu-satunya lah, karena penemuan di sini terakhir tanggal 4. Pencarian korban terakhir tanggal 4. Tanggal 4, Pian, terakhir, Pian, ya? Kadang-kadang kaba ya, karena sampai tanggal 4 jadi besar-besaran. Kabanyo batu. Diperkirakan mobil hanyutnya ke sini, kemudian terus ke arah Kayu Tanam. Pak. Yang di rumah ni. Yang di rumah tu. Mak. Urang di rumah ni. Ado sabuah? Yo, dalam rumah tu ado. Ndak tahu, Pak. Tujuah mato je, Pak. Awak di siko lah, apo, minum apo, makan di bos. Di kadai lewat tunggak, Bang. Jadi, sadang api minuman tu langsung kalau duo gitu. Urang sangat banyak hari. Awak lagi bajuang. Kami lari ka dalam bajuang gitu. Pokoknyo malah lari kamari tu. Nampak lagi, Pak, dia ajar. Turunlah kami itu samalaman. Tapi tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa. Yo, barang tujuan bakal lah. Kalau arah kamari, banyak di situ, mana dah? Macam nampak di situ. Pelak le, pelak le, bedang. Itu so pelak ya. Urang di rumah ni. Urang rumah tu. Mak. Urang di rumah ni. Ado sabuah? Yo, dalam rumah tu ado. Ndak tahu, Pak. Tujuah mato je, Pak. Awak di siko lah, apo, minum apo, makan di bos. Di kadai lewat tunggak, Bang. Jadi, sadang api minuman tu langsung kalau duo gitu. Urang sangat banyak hari. Awak lagi bajuang. Kami lari ka dalam bajuang gitu. Pokoknyo malah lari kamari tu. Nampak lagi, Pak, dia ajar. Turunlah kami itu samalaman. Tapi tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa. Yo, barang tujuan bakal lah. Kalau arah kamari, banyak di situ, mana dah? Macam nampak di situ. sinilah pusat galodo datang. Ada penemuan mayat dalam rumah. Dalam rumah ada penemuan mayat. Mo, tu apo tu, Mo? Oh, tu, tu. Tu putiah filter tu. Iyo. Awak kan buta lah. Ada penemuan satu mobil. Ini tak video tadi. Ado basobok dah? Tai dah. Kondisi terkini di lokasi. WA lah dia, WA. WA, WA. WA lah, bantu Obet, bantu Obet WA lah. Yang, di kama paja tu tagak, Yang? Di Ungku Gapura tu. Yang dakek mano nyo, nyo udah, kami dah lagi mancaliak anu ni, mancaliak oto, oto batarik. Terus, terus, lewat terus. Iya, oto tu baranti kini. Di bawah gapura jambatan. Pak. Iyo, paja ado nampak, sia nampak di mukonyo. Cewek pakai baju apo? Baju biru. Eh, baju biru. Oh, oh. Oh, yang lagi mangecek tu. Iyo, iyo, lai nampak tu, lai nampak tu. Lai nampak di bawah, pas di bawah gapura bana tu. Dakek samuda tu nyo. Aduh, tapi siapo yang mancik api tu? Kena nampak urang mancik api tu. Oh, iyolah. Sana mati telepon. Kini kama ramai teleponnyo. Aspakator. Di ma? Di musola. Oh. Iyo, iyo, iyo. Kiro lalu ka siko. Kiro lalu ka siko. Hah? Cubo caliak, udah ado nampak apinnyo dah. Iyo, ado. Mano ni yang nak tu, siapo yang live di siko? Cewek ko live nak? Oh, ini baju hitam urang tu pakai topi, nak? Aia lah gadang pe nah. Ari ujan labek, aden takuruang di siko. Karena kawan den nan mantan tadi tu urang BNPB, petugas Basarnas. Kini nyo sadang karajo, sadang manyisir mayik. Takuruang lah den di siko jadi yo. Ya Allah Tuhan, pen, cameh den, pen. Yang langsung ke bawah. Dari mana? Oh, yang hilang ko. Iyo, iyo, iyo. Yang apa tu lupa yang Mano yang megang bendong tu, Bang? Itu ndak dikeluaran urang tu nah. Orang-orang ini rumah. Orang dicari. Dakek mano, Ji? Dakek mano? Oto urang mangaluan oto, yo? SMA apa jadi tagak, Yang? Di Ungku Gapura tu, yang dakek mano nyo, nyo udah, kami dah lagi mancaliak anu, kini mancaliak oto, oto batarik. Terus, terus, lewat terus. Iya, oto tu baranti kini. Di bawah gapura ini, Mat, kan? Pak. Iyo, paja ado nampak, sia nampak di mukonyo. Cewek pakai baju apo? Baju biru. Eh, baju biru. Oh, oh. Oh, yang lagi mangecek tu. Iyo, iyo, lai nampak, lai nampak tu. Lai nampak di bawah, pas di bawah gapura bana tu. Dakek samuda tu nyo. Ado. Tapi siapo yang mancik api tu? Kan nampak urang mancik api tu. Oh, iyolah. Sana mati telepon. Sini kamar ramai teleponnyo. Aspakator. Di ma? Di musola. Oh. Iyo, iyo, iyo. Kira lalu ke sini. Kira lalu ke sini. Hah? Cubo caliak, udah ado lah parkirnyo dah. Iyo, deh. Mano ni yang nak tu, siapo yang live di siko? Cewek ko live nah. Oh, ini baju hitam urang tu pakai topi, nah. Macam santai. Nah, katanya ada bawa, nah, ada video lah, ada bawa. Dapat juga kan. Juga ada. Dekat. Mo, tu apo tu, Mo? Oh, tu, tu. Tu putiah filter lah. Iyo. Datang sudah tu nah. Ah, memang kalau cabut ini tiga arah. Nah, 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 ini. Itu ni kurang rekaman. Oh, itu. Awak kan buta lah. Iyo. Tak, tak, tak. Ada penemuan satu mobil. Iyo, tadi. Ado basobok dah? Tai sudah. Di sinilah pusat galodo datang. Ada penemuan mayat dalam rumah. Dalam rumah ada penemuan mayat. Urang di rumah ni. Urang di rumah tu. Mah. Urang di rumah ni. Ado sobok? Yo, dalam rumah tu ado. Ndak tahu, Pak. Tujuah mato je, Pak. Awak di siko ko lah, apo, minum apo, makan mi rebus. Di kadai lewat tunggak tu. Jadi, sadang abih minuman tu, langsuang galodo juo. Urang tangah banyak ni. Awak lari bajuang. Kami lari sadolah bajuang situ. Pokoknyo malah lari kamari tu. Nampak lagi, Pak, dia aja mereka. Kurang lah kami itu samalaman. Tapi tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa. Yo, sekarang tuan batal lah. Kalau arah kamari kan dia di mana dah? Macam nampak situ. Bisa yang bunyian teridentifikasi, bisa. Tapi bunyian jumlah sajo lah, jumlah sajo lah. Aia lah gadang pe nah. Ari ujan labek, aden takuruang di siko. Karena kawan den nan maanta tadi tu urang BNPB, petugas Basarnas. Kini nyo sadang karajo, sadang manyisir mayik. Takuruang lah den di siko jadi yo. Ya Allah Tuhan pen, cameh den pen. Dakek mano, Ji? Dakek mano? Demikian dulu, terima kasih. Demikianlah berita tanggal 29, 30 bulan 11, yaitu hari Sabtu dan hari Minggu. Evakuasi kendaraan dan travel semua yang ada di terbenam di pasir, di kayu-kayu semua, di batu, sudah dikeluarkan, termasuk